Chinyumba chiaba chiumiete na bachiaumiete saidi batabwati bintu byokurarira bintu byokuriera nasi bakorara abamenyi bekenyero kya Gottschalk ekikie gutuka ase ebunge ya South Mugirango nigo bari nobwoba obonene magiga ya abantu batamanyiri gocha gwika ase ribwago ryokuya chigware ase nsemeyo awo ase babegete oborutubo gwata chigware eki chanere kuba chigwateka gosari chinyumba ita chombe na wika koreta obosari ase ensemeyo samalieta enkoro kusamwilio mali oibuino noibondeli olio manyane chiombe chiumiete ntatamoke ditukiririe sabato mbogete kimambia ngoji kanyona linge batiso yane ase kanisa ya Kiabwera SDA nkagende kanisa tukagenda kanyori batiso yane ekaro korwe kanisa chinsa isana isato kerango rwe kanisa chinsa isana na isato enyugete machine ekobuga korwe goti aigesta okorega asiaito ya maboko yoko ya magena twenyorere ngeri yoko ira bane skuru na kanyora umugati okera lituko ekero nyugete machine iri ekobuga tinamanya machine ki arenge lakini chida ikanke ekero na ikanka gento kenga 20 minutes koruna igwete sauti elia yoko drill nkaigu molipuko lengo monene bugo kumia ekero togo chikoligereria tokarara ebuse koimoka kuchigoro namagenare mbe igoro tokaigu molipuko lenge bugo kumia na bugo kondokia paka abantu bande bali bwate chinkoro chimbe ibale chinyagitari abande niko baumiete bali nyumba batabwati kokonya nabantu abaminto ba chinyumba chiaba chiumiete. Eric Atebe noyomo bwa abarie chinyumba chiabo chanyarete kuba chigosarigwa etera ogwakwa kwa oborutu oboiga nigo Eric aimugatitisa chamanyimbi kugenda ase ekanisa lakini konende karoyeka chinsa isano nesatu chamarogoba nigo akeretwa esimi na gotebwa buna nigo enyumba yae yanyare kwa kigosarigwa wetera ase oborutu oboiga. Samalieta nguru Eric Atebe yange tukutia sabato mambi na bogete basoka ngesibi ngaende kanisa ekero ndai kanisa saa 8 na kitwe simi musoti gwendu yane ogontebye nyumba yatagoiro ekero namnyoka ko naika nganyara bone nyumba na betagoire ereta yonsi bintu mbiyo ime batingi yanga bana mbale nganga ariko nyibakire kanisa musubati ekero na ligeri na bulinga ngorete masini egaiga kanyoro moyote masini na abwati na basibire nabagambi nigo tumirana amo nabamenyi bensemeyiga abo barenge kerori ekero amaginayo alinge wateka na barabo nigo banyara kwa bagoterera ayiga kubwatia Marieta ne njoji nguru kuyibwa kongonde egente gegia bete gendo kyomo ichano monene ande tukagumie tu alenge kanisa kanya twasogere kurwe kanisa tukunga pwa tunga kutoko ligereri tokora magena aliga ali iguru akoiruka iguru tugakumengi kiaba muina tuguchikomnyoka gocha tugo ikoro ntunto tukanyoro iyo je orenge ko korega asieyo no ari gagendete gwaka chibicha atakumitikende gionse bono ekara twajete koligereri ntubone twaligereri ali ase masini eri abekwa twajikomanyanga nkikere tukachikoligereri magega tukanyoa chinyomba chiasali guchi abami ntobobe amaleta ngoro kuroja Smaili otondi enkangoti chakiga yarengo mwendo saa 6:30 saa 7 kuelekea saa 8 na arenge nyumba ngenda onya kupanga ibintu bya abana bane enkaigu muribuko muno ripuka na nje nkabakoni bifiti gutama kuburi nkike kiyatokea sita rakati ngosoka nkarori ryoki rirembe igoro ryokiri nyinge lirabuse tukaja nabami ndukuru muino ngora ko tukanyora manyene machine ino akote kinwarega yenderetanga ntwabo litinaki ngomwana okay yokubeka abamenyi bensemeyiga nigo babwatire amono mwondoko omonene magega ya abakegirwa biga kubwatu kwa ase chinjira kitamanyikaini una bagotwerera umugambi abagambi baito baba bwatete ono enjira batigire aronto komanyanga ki concert kibakorete mbaikiri police station
kambi mbachete chief e chi assistant chia ibere mbachete igiraundi tukabamwa kero twaboma egento nande bakucha kombori nkobona ki injengera uni kimbwate usino authority kimbwate abana abagambi twabamoire yorende machine yega tukatiga bakakora bakoba consulted nabagambi bo bokandro akora ono umuntu uyu munajete ga ntuntu manyitinga ngakiajete igajete nandekere abagambi barangire tikubajete ga igarengo mumwenu tacheti nagenda anse kusayegere sabanyene gose ibintu byasalikire ayere sekende gyonse igagendera takwire nilibo munatagete konto gachikurige liende gatusinya igo twaria omanyene oburuti oboiga aiga ase abakagere ogu bachete na bakabeka oburuti oboiga nagotwerera naki anyorete abantu abaiga korende ase omanyene omugondo iga tutebuna nere nigo etwe abantu abaiga nono kubamanya kunyoratera abamanya buna agotwerera renge yarenge omuntu yakaligia magena kachanka muhamagena akaligereri agante nkuri ya ruburutu pone karali yo burutu ninjina mado burutu bwakoleta nganga mburu bibwarenge agacha abantu katatu bakaligereri bakagenda yarenge Jumamosi ananda agacha bakaligereri abantu abarenga bakaligereri bakagenda nde mata ali kuruswe ngombe ane ngocha nkonyoro digereri nabantu abu bakagenda pone karo bakura ngocha komanyoro konde tere ya Jumamosi munareta Jumamosi kumubori kwa tirega be egotere na muina bono abantu abu bajitali bakabeka libi gwalelyo kero umuntu narenga ali mata kwa sa rubugeta baka fix abarenga bagere no mori muntu ino arenga kero umuntu najita bakagamba komo nche natagete chibesa ngakanire umwana one skuru nadaite kwa ende skuru chibesa ntakirone erwa machine ngabugalenda ngechibesa nanje nkonyera umwana bono kero yali buka nalinaje konyora achali yi abeire arotima ndimuna babegete umuntu amongete arwete kurumata ali akamondeta naligetiribwa gali akamondetera bono aro nanje konya tinda mumanya none riete none sobo timanyiti jaya konjetera none chiri pakabanda abakoya magina wo nataite kurosia magina yakoyu abekwa kwenteranga none chiri pakabone ga none chiri ngwa ina ajita karate ni magina ayo lakini enda bantu nkoya bale nanje ngabunga gitigangiye inkonyera umwana mumutakande abaiga ebintu byabo byanyarete kuba bigosarigwa bono nigo basabire eserikali kubakonya nagoswana na eryo gokonya nonye nabana babo konyera chianga endagera nonye nekero chiskuru cheigweirwe kwana ngusaba gochia serikali national government and the county government erigeri abanyene ebintu ebi na bakalero bono nchina bonchandikira nabana ibintu bisarikira nyomba byonsi none kego kansa nkeyo none sante yo none kombe nkeyo bono chikugani kwane naliko sabe serikali ekero bagendete kutusugulikira gose kutubwatelia manganaya banyago tokonya none bintu byokoralira toganyite obwamuzi bwa serikali ekero babwatire mbatebete nga mbanyare gokonya abantu aba lakini omweri oyo nigo bebisete bakagenda kuruelio abantu aba baminto nigo bachandegete iga antu bwata asale nene chinyumba nji asaligwa chia banyene ekwende chiyombe ngombe nekwete neyende geumiete bobe ere nyumba ntu twali gusaba serikali etokonye konya abantu mbale no bororo nene bante bakorara siko bantu mbabwati ndagera bakori kiagera bakendagera yonsi yaringe nyumba ya asalitiku na magena ya rwetega akagenda chinyumba nji saliri ga isa ne stima nero nejire paka stima tiliko koragasi nemete nebunire emete menge pake bitume bibunire paka abantu buna bale gocha kubakorora abantu etukumetinga ingike kyagenderetega yentege ntwanya okera situmugira bogiranga amuna twakinire amagena aya munarega amagena aya nara abantu bakuyira amako muntu oyo walentete machine ye ntumu aitie sarwete omuntu ratatebi nganga yarwete no monyeno obolimo agesa obosalibu abete gusesa abegete ebiripusi ebi yega bigacho bakorubo salio ebikone na amakumya aiga ase ebungia South Mugirango
ase abantu batamanyikaini bachete kubeka oborutu obwatete egwareiga goika gosaria chinyomba isano ase enseme iga goita eng'ombe yemo na gosaria ebinto binde ao ebieteneine ase enseme iga. Gingo ripotera egetasenia Kisii Hot TV kurwa ase enseme yako tichaki eye kutoka imebu ya South Mugirango. Iritere nenkoro kwa Dennis Kuntu.